Fir d'éischt emol Felicitatioun da fir d'Montée. Erklär mer einfach, et war e komplett mëlle Match haut, wat wat fir dech elo awer herno den Ënnerscheed gemaach huet, datt der gewonn hutt? Bon, et war e gudde Match vun deenen zwou Säiten, awer ech menge mär hate méi déi Rage an déi aner hu ganz gutt gespillt, mee mär hunn mär hu gewisen, datt mer méi Bock haten. Bei 10 Goler muss een ëmmer d'Fro stellen no den Defensen, dat war e bësse méi wackeleg op zwou Säiten. D'Goler ware méi op Kontrattacken, et war komplizéiert, well mir wollten all Gol maachen, mee et ass ebe sou. A kann een elo schonn eppes soe fir d'nächst Joer? Ech mengen, et gëtt en Ëmbroch awer och trotzdem bei Iech, oder ass dat nach ze fréi? Mir musse weiderschaffen an nächst Joer ass eng nächst Saison. Mir hunn elo d'Paus a mir mussen trainéieren.